nɛn wä kap cuɔ̱ŋ mɛ gua̱a̱p bia kap cuɔ̱ŋ thi̱n. Ŋot bɛ dhɛr yɛ. Bi dup bikɛ jiɛk. Dup bikɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Dup piny jälɛ na kɛ piny kɛ ɣöö bi kɛn ben jɛ kɛn gua̱a̱th mɔ. Ɛn ɣöö ba gua̱a̱th mi bi kɛn na kula attack. Ni lia̱a̱ thor biɛli bi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Dee lia̱a̱ dee diɛn. Kucɛ wä kä Panyudugo bɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Kucɛ wä kä Bɔŋga bä bɛ jiɛk. Kucɛ mɛ bɛ wä kä Itɛŋ bä bɛ ŋuɔt bɛ jiɛk. Jɛ rɔ bɛ nyin bikɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kiɛ mi bi nɛy ti wan kɛn. Ni yɛn kɛn bikɛ jiɛn. Cuarɛ rɛ kɛ wä lɔŋ i̱ dɔŋ cɛ wä bɛ. Bɛ kɔ getting worse at all, to be honest. Yɛn a nyuak people ca lat yɛn i̱. Kɛ message dee ya kam yɛ jɛn elders ti. Ŋuɛ a gaat kul ni kiɛ tɛr kɛn tɔ. Dundo that is not a jɛn ta̱a̱ ko̱r. Ko̱r mi ci years. Mɛ na liw. Bi tin kɛn bikɛ kɛn. Kä la nyɔk luɔy ni jɛ thi̱n nyɔk. Luɔy ni jɛ thi̱n nyɔk. Ɣöö Gambɛlɛ ɛ mecni. Mi ci a bi ba̱ny Nuɛri kä bia kä ba ba̱ny yɛ. Jɛ nɔn ca yɛ moc 7 days ɛ kuäär Ethiopia. 7 day ti, ni 1 day dee yɛn a complete. Kɛ ɣöö jɛn ko̱r in go̱o̱r mëë kuɔk kɛ yɛ la ca jiök kɛ cua nyieny kɛ na. Bo̱o̱th kun yɛn Nuɛri mani yɛn Bɛr kɛ ɣöö Gambɛlɛ ɛn dämɛ ca kɔn lar jɛ kɛ kɔr ni̱ni tëë ci wä Gambɛlɛ puɔ̱nydɛ bi a ruac buny. Yɛn diaal ba yɛ palac. Ŋäc yɛn ɛ lɛ jiök ɛn dämɛ kä bɛ result jiäk kɛ yɛ. In the future bi yɛn ɛ slavery ni kä nɛy tin jɔɔdiɛn ku kɛ kööl liaadun da̱ŋ. Jɛn kualɛ lɛ thiec ɛn kɔn kä kɛn bɛ opposition ni ti kɔn. Ci buɔ̱ny mi̱eɛ canɛ dämɛ cɛ riaŋ dämɛ kɛ ciötdun yɛn Bär kɛ yɛn Nuɛri. But mi latdɛ yɛ cua to̱o̱ŋ mi di̱i̱t dɔl ɛlɔ̱ŋ. Ŋa̱thɛ jɛ ɛn dämɛ te yɛn diaal te yɛn kä kam Evans kɛnɛ S. Kɛ ɣöö lia̱a̱ mi di̱i̱t bɛ te thi̱n, bɛ te thi̱n ni muɔ̱ny muɔ̱ny. Ni ɛn jiɛ rɛ̈ɛ̈k kärɔ̱ bɛ te thi̱n duɔ̱kni, bɛ te thi̱n bä kä front line. Ciɛ mɛ ci nyieenyä wath in ti nyieny thi̱n. Cɛ te Nuɛri ti ŋuan ti ci li̱w bä. Cɛ te Nuɛri ti ŋuan ti ci li̱w. Diɛw ɛ cɛ thɛl cɛ dɔkɔ tam. The truth must be told. But ɛn a buɔk bä mi kɛn yɛn ɛ däk. Ay, bia kɛ mal, bia kɛ mal. Kɛn yɛn Panyaluk däk. Kɛn yɛn Boŋka däk. Thɛl mi cia lat. Thɛl mi cia lat. Kɛ kui̱ yiër kui̱c mi. Thɛl mi cia lat. Kɛ ɣöö ŋuɔth rɔ bikɛ wä thi̱n bikɛ rɔɔdiɛn bikɛ na ku la näk kɛ muɔ̱ny muɔ̱ny kɛ ɣöö bɛ kul yɛ thac kiɛn. Kä kɛn yɛn dimɛ ni mi. Dimɛ. Dimɛ ka tambal mi. Kɛn yɛn ɛ wä däk. Mi ku la thac kiɛn. La ŋuɔth ɛ thɛl mi cia lat, to be honest. Kɛ ɣöö Anyuak people ca kuɔkɛ mal local. Mal ɛmɛ bia jɛ kɛ thuk muɔ̱nyni kamnikun kɛ rɔɔdun. Nɛy ti ba kuɔt tɔk. Bikɛ rɔɔdun jom mat buny. Bikɛ cu biɛt. Cua i̱ cuaŋ ni ca bä näk. Bikɛ Nuɛri ti ŋuan nyɔk näk. Ɛn mɛyɛ mɛ ɛ wä näk a pay dhieec. Bi ci bi wiɛn ram kɛ. You have to go. Ko̱r i̱ ciaŋ la bee mi ca ji̱ buɔ̱ŋ walɛ. Ci ɣöö ca ji̱ puɔt bi rɔɔdu nyɔk ji̱. Ɣöö ca buɔk waŋ, a buɔl i̱ ca waŋ. Ciɛ jɛn ɣöö ca lɛn ber kɛɛliw. Ca thi̱n ŋotdɛ kä na thi̱n gua̱th i̱ ti kɔ̱kiɛn. Bikɛ rɔɔdiɛn ro̱o̱k. Ba woc ni gaatdɛ kɛnɛ tɛk. Yɛn ba gaatkun ŋal i̱ ji̱kɛ. Ɛn kui̱cɛ wä kä i̱ tɛŋɔ ɛ risk. Mɛ wä kä Makɔt ɛ risk. Mɛ wä Thar Pam ɛ risk kä Nuɛri. Wä kä Kuäär Gäŋ-Guɔy ɛ risk. Cua wi̱cdun päl piny. Jɛn message ti mɛ dee thok. Ɛn ɣöö a yes. Kɛ ɣöö ɛn tekɛ inform lɔŋ kɛ tekɛ ŋäc mi gɔaa kɛ tekɛ jiö. Gɔaa ni ɛ mal ɛmɔ mɛ kuɔk kɛ thi̱n ɛ Gatwec ɛ Gatŋa̱t ɛ Lual Ruɔn. Ɛn Gatluak Ruɔn bä kɛnɛ nyamdan bakɛ wä wi̱i̱ kɔm bä. Ɛ jɛn kumɛ. Mi ca pia ku thuɔk kɛ näk rɔ. Ɛn i̱ bia tekɛ mal. A yieth cua yɛ päl. Mi wee cop kɛ kɛn cop kä di̱t mi thɛl mi yala. Wee yɛn wa kööŋ ni bia loc kä kɛm ni. Bia tha̱a̱r ku loc bi yieth. Guay, bia kä mal gua̱a̱th mɛ kä Nuer Online TV channel. Ɛn dämandu ni Cäŋ Kuɔth Nyak. Mi la ruac kɛ yɛ gua̱a̱th mɛ ni. Ɛn bia kä mal, yɛn itin kɔn ti liɛŋ kɛ ruany ti tini. Report liŋ yɛn ɛmɛ, ci kɔn bi liŋ piny, but bɛ nyɔk mi luɔc jɛ jɛ. Wut ɛ ruac jɛ mi liŋ yɛn ruac dɛ mɛ, cual Duŋdin Nyibuɔl. Duŋ dit, la ruacɛ lo ko bɛr ko kɛ support, but take, ti dee kɔn kɛ liŋ ti very important ti ca lat gua̱th mɛ mit go̱r kɔn dee kɔn ran pal piny bä kɛ liɛŋdiɛn. Kodi ala kɔn kɛ thuɔk ci mɛn ca lat. Ɛn ɣöö kɔn ca kɔn göl piny ɛ bɛr. Dhɔran kä Gambɛla ca kɔn göl piny ala thuɔk. Göl an piny, kiɛ guäth kɔn riɛk ti kɛ thi̱n. A mɛn ruac kɛ guäth in kɔn in path kɛ kɔn thi̱n ni canɛ ruac kɛ kui̱ duɔ̱p ɛ cual kɛ Ilɛɛr. Ilɛɛr wëë dhɔr ɛ cual kɛ mɛ Pul Dɛɛŋ. Mëë dan kɛ 2017 ki 18, you know, mëë ca na näk a bɛr kɛ thurbil cua päl. Cu na bäni dee duɔ̱p mɛ mi cual kɛ mɛ duɔ̱p a bɔl mɛ wä kɛ larɛ. Ɛnɔ ci kɔn mɔ canɛ jɛ ŋa̱c. Right now jɛ nɛ mɛn lat kɛ gua̱a̱th ɛmɛni. Nɛ kɔn diaal tin kɔn tin bi bɛc bi jek la thok ci mɛ pay lat. Nɛ kɔn in te kä Pinyudu, ala Pinyudu. Pinyudu refugee camp, bɛ bɛc ɛmɛ, of course, ŋäc kɔn ni ciaŋ bɛc. La ŋäc kɔn mi te mi tuɔk kä Gambɛla, nɛ kɔn te kä Pinyudu, la kɛn bɛc la kɛn a jek la thuɔk. Kɛ ɣöö jal bɛ bɛc, ɛmɛni jiɛ nath. But cɛ dee bɛc ɛ weni, 'cause mi jäl na la kumɛ la tëë thi̱n. You know, la tëë thi̱n nɔmɔ. Mɛ wä kɔn lar jɛn ɛni. Ala mi bɛr mi ci na yieth kɛ la wi̱i̱ a target nɛ ti kɔn la nɛ kɔn. Cɛ nɛ kɔn ti tekɛ refugee camp. But ci kɔn bi lar in full ɛn ɣöö, i̱ canɛ dhɔriɛn, canɛ jɛ kɔn wä däk kä Pinyudu, and then mi nɛ kɔn kulɛ luar. A dup diaal tekɛ thi̱n kɛn bɛr. Okay, tekɛ thi̱n kɛn bɛr. Duɔ̱p ji̱ wä tekɛ thi̱n. Jiɛndu kä Gambɛla town, kulɛ wee kä ji̱ wä camp, bikɛ ji̱ kɛn bɛr. Jiɛndu, mi jiɛn mɔ wi̱i̱ kä Pinyudu, ka dee duɔ̱p dhɔr cual ka Abobo. A jɛn gua̱dan tekɛ thi̱n, especially ɛn kui̱ yiër, a jɛn gua̱dan tekɛ thi̱n kɛn bɛr. Weni ji̱n kɛ airport bä tekɛ thi̱n. You know, weni ji̱n kä Larɛ tekɛ thi̱n. But ci kɔn bi lar ni ɣöö, ci ri mi lat kɛn mi gua̱th ɛmɛn te cia dun ruek duɔ̱ɔ̱r kiɛ cia duɔ̱ɔ̱r cia jɛ tok, no, ci jɛn. La bɛr ɛ kɛn itin kɔn lo̱k ɛŋu tin lo̱k kɛ jɛn ɣöö dee na dee kɛn tekɛ mal kä Gambɛla. Bɛr ɛ kɛn itin kɔn in jiäkni kɛn ɛlɔ̱ŋ tin lo̱k kɛ jɛn ɣöö dee mal dee rɛ te thi̱n. Ɛn do̱r mi tɔt. Kä reason dan nyuɔn kɛ na kɛ jɛ ɣöö di. Ɣöö ŋäc kɛn ɛ yɔm mi cik mi jiäk kɛn la̱t kä Nuääri. Bikɛ kum buny bi kɛn ɛ cɔl. Ba ya dik ba yɛ cɔl, ala federal government, bi federal government ba ben interfere, kä ko̱r mi ci kɛn a tuɔk. Mi Nuɛr kukɛ respond yɔ, ɛnɔ bi buny bikɛ ben nhial ɛn ɣöö yɛn ɛŋu mi moc yɛn ko̱r kɛ jɛ. Bikɛ na la jiök ɛn ɣöö jek yɛn mɛnyni. Kä jɛ nɔ ci kɛn bɛr, tin kɔn näk na ci kɛn ka kɛp. Reason ɛn nhiam mɛn ca bɛr ca kɛp kɛ jɛ. Bɛr kɔn tekɛ mɛc kɛ decni. Kɛ police ni bɛr. Ca kɛ dee kɛp, 'cause yɔ mi ca wa kɛp ba kɛ ji̱ kɛ no̱o̱k kɛn i̱ te ŋu kɛn i̱ la di̱i̱nyɛ. Mi na bi na kä Nuäär dɔ̱ŋ ɛ ram mi mɔ mi ɣa̱l mi jɛn ɛ dee wi̱c tëëk ɛ macdɛ. Kä jɛn ɛ ca bi kɛp yɔ kiɛ ba cu luɔm bä Nuäär kɛ Nuäär jɛn ta̱a̱n te thi̱n. Nuäär ɛ kɛ ro̱diɛn ɛ kɛn tekɛ problem, I will tell you again. Kɛ kɔn tekɛ riɛk ɛ ko̱di la lum kɔn ro̱o̱dan mi te raan tëëkɛ duni mi munh wä tekɛ jɛ ba ŋak ɛmɔ ba jɛ lum ɛn ɣöö ŋak tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ Nuäär mi tekɛ jɛ ɛ Nuäär ɛmɔ. Ŋäc kɔn ɛ run diaal. Dɔ̱ŋ tëë Nuäär mi rɔɔdɛ ko̱k duundɛ mi tekɛ jɛ gaŋ dhɔrɛ kɛ jɛ kɛn ɣöö gaŋ Nuääri kɛ jɛ. Run mi cɛ tekɛ Nuäär rɔ̱diɛn mi ji̱ tiɛɛl mi te wɛn ɛmɔ bi ram mɔ bɛ jɛ wä luɔm bɛ lar ɛŋu ŋu tëëkɛ mac. Bikɛ dec bi kɛn ɛ cɔl. Dec ba cɔl bä ci bi ben in puɔ̱nydɛ Nuäär dan ku ran ɛ luɔm ba wä no̱o̱ŋ ni ba̱r. Bi ba̱r bɛ ben kɛn ɛ buɔ̱ny ba mac ran ba bi kɛp ba ji̱ pɛl in wɛn ɛmɔ thil ram diɛɛr kɛ ji̱. So cuc kɔn thilɛ gua̱k gaŋ kɔn dan kɛ jɛ. Reason in lar jɛn ɔ jɛnɛ. Mɛ nhiam nɛ kɔn in ti kä Pinyudu camp ci mi lat kɛ jɛ ni wä ba na ba kä mak. Of course ɛ math ŋäc kɔn ni run la tuɔɔkɛ. Bendiɛn kukɛ ben ni wä wekɛ piny wekɛ ni kɛn kɔn ti kä refugee camp ni ti kä Pinyudu cɛ kua̱r i̱ köth. La kumɛ la tëë thi̱n ci kɛn jäl kä ro̱diɛn. Ci mi lat wut jɛ mɛn ci kɛn jäl kä ro̱diɛn kɛ Nuɛri kɔn. La jäl kɛn kɛ kumɛ, ɛ kumɛ, la jäl kɛn kɛ jɛ mɔ. Kɔn kumɛ puɔ̱nydɛ bä, tëë kɛ yio̱w ti jek kɛn kɛ thi̱n, ɛ business. Okay? Ɛ ko ca business diɛn ca bi tul ko ji̱ kɛn yio̱w thi̱n, bikɛ na dhil gaŋ, nɔmɔ ci jɛn la issue. Ci jɛn min di̱i̱n jɛn. A nyɔk bɔ ɛn ji̱ wä kɛm mɔ, mi kun a lɛ wä thi̱n ɔ kä ti bɛr kɛ thi̱n ŋot a bɔ, ɛ kum bi na naŋ. Thil ram mɔ, mi bi jal lɔr a baŋ, ci kum bi naŋ. Mi bi kɔn dhɔr mɛ ka Bol, ɛ jɛn dhɔr Nuɛri bä, but la kum bä la tëë thi̱n. 'Cause kum tëë thi̱n, bɛ ri diaal bɛ kɛ rialikä. Min kua lat jɛnɛ. Ca bi lar ni ɣöö, i̱ Nuɛri cia duŋ thiam, i̱ kɔn tämɛ gaatkun ba kɛ kun näk. No, kä kumɛ jaani. Kumɛ daanɛ ni kulɛ tekɛ business ni. So ci jɛ la problem. Nuɛri kɛn kɛn a tok bɛrɛ kɛn itin kɔn in tuɔk kɛ riɛk. Dee kul jiɔkni bɛrɛ ni wä yɛn a mi cia ku tuɔk a la dee reason dan näk yɛn na kɛ jɛ. Kɛ wä sɛn reason de ti lät kɛn kɛ social media ti kɛ reason de kɔkiɛn. Okay. That is very wrong. This one. Okay. Ti ni ti la duɔr la report gua̱a̱th ɛmɛ. So mɛ lat kɔn ɛ jɛn ɛni. Nɛy ti ŋuan, lakin a lar ɛn ɣöö ɛ Nuɛri ti kɛn kɛ riɛk, thilɛ Nuɛri mi ti kɛ riɛk. Gua̱th la report la na jɛ gua̱th ti ni di la ŋa̱t di la kɛn a report. Nɔnɔ. La kɛn a wee ti mi lat kɛ mi kɛ riɛk. So anyway, mɛ di thin jɛ nɛ. Mɛ go̱r kɛ lo̱ŋ gua̱th mɛni ɛ Nuɛri ɣöö dee Nuɛri dee kɛ cieŋ kɛ mal kä Gambɛlɛ. Jɛn ta̱a̱ dan ti thin. Kɛ ɣöö dee kɛ cieŋ kɛ mal kä Gambɛlɛ, kä ta̱a̱ dan mi na cieŋ kɛ jɛ ɣöö ba kɔn ŋa̱c jɛ nɔ nɛy kɔn ti kɛ riɛk kɛ ŋa̱ni kɛ bɛr, cikɛ Nuɛri. Kɛ ɣöö Nuɛri thilɛ ram mi mɔ ci kɛn ɣöö ma kɛ nhiam ba na̱k ni kɛ first. So mi lat kɔn ɣöö ba Nuɛri ba kɛ ma kɛ jɛ ɣöö kɛn refugee camp. Na mɔ cɛ ti tet kä Nuɛri kɔn ti kä Gambɛlɛ. Cɛ ti tet kä indigenous ni. Tëë tet kä ŋa̱ni, tëë tet kä nɛy ti kɔn ti la ji̱ UNHCR. Tëë tet kä ARA. So nɛ mɛ thilɛ mi naŋ Nuɛri thin lo̱o̱n refugee ŋa bikɛ gaŋ ni. Ba dhil question ni nɛ tin kɔn tin cual kɛ i̱ ji̱ refugee camp ni ti kɔn tin ti refugees ti kɛ pinydiɛn. You know, ba thi̱n ni kɛ. Ba thi̱n ni kumɛ bä kɛn nɛy ti kɔn la kua̱r in case mi cɛ ti kɛ riɛk mi ci tuɔɔk. So can min ca lat wut ɛmɛ can jɛ liŋ nyɔk again. Bä jɛ nyɔk play nyɔk kɛ go̱r jɛ nɔ bia ti kɛ ŋäc. Lat ɛ jɛ di kiɛ ŋu. Can ɛ liŋ kɛl nyɔk. Yɛn nɛy tin ci lat ŋu la mi wä yɛn wä kap cuɔ̱ŋ wä gua̱a̱p yɛ kap cuɔ̱ŋ thin. Ŋuɔ̱t bɛ dhɛr yɛ. Yɛn nɛy tin kɔn ci lat ɛmɛ lat. Ɛnɔnɔ gua̱th yɛn ɛ kap thin ɛ ŋuɔ̱t bɛ thɛr yɛ. Ɛ jɛn wut cual kɛ mɛ Duŋdi̱t Nyibuɔl. Yɛn nɛy ti ci lat ɛmɛ lat ŋuɔ̱t bä bɛ thɛr dee na kulɛ thɛr di Nuɛri gaŋ kɛn rɔ̱diɛn ɛ kä thar mi diɛn kulɛ ruac kɛ jɛ mɛ. Nɛmɛ ɛ wi̱ny mi dɔ̱ŋ kɛn ɛ kɔɔr yal ikɛ jɛn ŋäc kɔn la kɔr ruacni ka liŋ. Bi dup bikɛ jiɛk. Dup bikɛ jiɛk lɔŋ. Dup piny jäl ɛ na kɛ piny kɛ ɣöö bi kɛn ben jɛ kɛ guam ɔ. Ɛn ɣöö ba guam ni bi kɛn na kula attack. Ni lia thor biɛli bi dit lɔŋ. Dee lia dee diɛn. Kucɛ wä kä Panyidugɔ bɛ jiɛk lɔŋ. Kucɛ wä kä Bonga bä bɛ jiɛk. Kucɛ mɛ bɛ wä kä Itɛŋ bä bɛ ŋuɔt bɛ jiɛk. Jɛ rɔ bɛ nyin bikɛ bɛc lɔŋ kiɛ mi bi nɛy ti wan kɛn. Mi yɛn kɛn bikɛ jiɛn. So mi lat ɛmɛ to jɛ revenge bɛ bɛc dee lat ɛnɔ ci thuɔk kac koodi. Mi ko̱r mi cɛ tuɔɔk, the next thing nɛy ti kɔl a na naŋ kɛ ni tin kɔn tin la ji̱ kumɛ. Kɛ kumɛ ji̱ ramdan la respond. Mi lat jɛn wee bi revenge bɛ lɛt. Already ci ko̱r cɛ tuɔɔk, cɛ tuɔɔk. Ɛnɔnɔ. Right now, Gambela tëë piny federal right now, ci mi ruac kɔnɛ. Ko ci bɛr ci kɛ la nɛy ti mɔ la terrorist ni lät kɛn jiɛk ti lät kɛn kɛ. So nɔmɔ la tuɔɔkɛ. Okay, la tuɔɔk ko ci mi gɔaa. So kɛ kui̱c ɛmɔni la nyuuth jɛ gɔaa ni ɣöö mi tëë mi ci tuɔɔk ba dan jakä banɛ ŋa̱c. Ala ko̱r mi cɛ tuɔɔk la kum la ti lät. Amɛ nɛy ti kɔn ti la lat kɛ rik, la jiɛn kɛ la bar kɛ rɔ̱diɛn. Inɔnɔ. Ci kɛn ti thi̱n. So ci kɛn ti thi̱n. So jɛn duɔ̱ɔ̱p dan dee go̱rɛ dee luɔc jɛ wut ɛmɛ. Kɛ wut ɛmɛ lat jɛn ɣöö ɛ ri bɛny bɛ ku bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔrɛ ba yɛm näk. Ŋa bi na näk, thil ram bi na näk. There's nobody there. You know? Ko ba na gaŋ ɛ kumɛ. Ji̱ jal ba gaŋ kumɛ. Ko thɔr biɛli kɛ nyin kumɛ. Transport ɛ duŋ kumɛ. Ɛn kum puɔ̱n ɛ jiäk ɛ tax thi̱n nɛy ti kɔn ɛ jäl. Mɔ ti cɛ kɛ gaŋ ɛ ŋam mɔ bikɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Thilɛ raan. So ko kukɛ benefit thi̱n bikɛ na dhil gaŋ. Ci jɛn mɔ la ji̱ di̱t ɛmɔ. Ko̱r after that, ko̱r mi cɛ tuɔɔk, ci mɛ cɛ tuɔɔk ɛn tämɛ. Mi wä thɔr biɛl wä kɛ jal, ɛ kumɛ bi rɔɔdɛ rialikä mɔ, ko kɛn ti kɔn ɛ dɔ̱k mi benefit thi̱n. Cu Nuɛr mi kɛn dee kɛn ɛ torar, mi jäl na kɛ jal na jäl kɛ jɛ jal ma jal thil mi ti kumɛ thi̱n, but kumɛ jɛ kɛ benefit jɛ kɛ jɛ kɛ na, so they will prefer everything. Cuarɛ rɛw ɛlɔ̱ŋ i̱ dɔ̱ŋ cɛ over. Cuarɛ rɛw ɛlɔ̱ŋ ni wä dɔ̱ŋ cɛ over. You know, i̱ jɛn i̱ cua rɛw ɛlɔ̱ŋ ni wä dɔ̱ŋ cɛ over. Ŋäc kɔnɛ, mi raw kɛ wä dɔ̱ŋ ci na cia kɛ joc. Let listen to the rest of the message. To be honest. Yɛn a your people, ca lat yɛn i̱. The message a ya kam yɛ jɛn elders ti. Ti ŋuɛ a gaat kun lɛ näk kiɛ ta kɛn lɛ tɔ. Dundu that is not a jɛn ta kur. Kur mi ci years. Lɛ na liw. Bi tin kɛn bikɛ kɛn. Kä la nyɔk luɔc ni jɛ thin nyɔk. Luɔc ni jɛ thin nyɔk. Ɣöö Gambɛla ɛ mecni. Mi cia bi bany Nuɛri kä bia kä ba bany yɛ. Jɛn ɔn ca yɛ moc 7 days kuäär Ethiopia. Ɛn ɛmɛ kac thilɛ kuäär Ethiopia mi ci ni̱n da̱ŋ bärɔw cɛ kɛ ŋun thil ni̱n da̱ŋ bärɔw. Thilɛ kuäär mi dee order dee jɛ thop ɛn ɣöö yɛn Nuɛri wiaa ko̱r kä yɛn Bär wiaa ko̱r. No. Nɔmɔni tharɛ kɛl wee kac thilɛ kuäär mi ci order thop. Kuäär ɛ ruac ni jɛn lɔrä baŋ la ya dee lar kuäär dan la kuäär dee ni. Gua̱th mi ca jɔw dee ca jɔw kat thi̱n. Lar jɛ ni ɣöö ram mi mɔ mi ci raan näk, you know, derɛ kulɛ kɛn di ca nyɔk mi nak kɛ jɛ. Ram mi ci rɛk ci la derɛ kɛn di ca jɛ lät nɔmɔni. Nɔmɔ tëë thi̱n. Kɛ ɣöö di mi ca ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö ram mɔ cɛ rɛk cɛ jɛ la̱t. Ɛ math ɣöö ŋi̱i̱c jɛ ni ɣöö ti retaliation tëë thi̱n, ti ram mɔ derɛ jɛ la wä la̱t nyɔk. Kɛ ɣöö nɔnɔ, lat kɛn ni ɣöö ni ti kɛn itin kɔn tin lat kɛ riɛk, you know, but cɛ ku lat ni ɣöö nɛnɛ, ji̱n mi jiäk ci lat. Ku jɛ expect ni ɣöö ram mɔ dɔ̱diɛn mɔ mi ci lät kä mi jiäk bɛ nyɔk cop kä ji̱. So bɛ right now, rual kɛn gua̱thdan ti kɛ thi̱n ni ɣöö ɛ ci Nuäär nɛ i̱ mak, ci Nuäär nɛ i̱ joc kɛ tämɛ, luakä kɛ tämɛ. Cɔl kɛ Nuäär ɛ kɛ yɛ refugee, cɔl kɛ Nuäär kɛ ciöt ti ŋuan. Kä kɛn tɔ̱ kɛn itin kɔn in tuɔɔk kɛ riɛk. So kukɛ lɛ wiɛk kɛ ŋu kɛ kɛn itin kɔn in kualɛ tuk. So ci kuäär i̱ ɣöö ram mɔ mi ci riɛk ci la̱t ku expect rat diɛn bɛ i̱ moc kɛ riɛk bɔni. Ɛnɔnɔ. But ca lar jɛn ɣöö yɛn ca moc kɛ ni̱n da̱ŋ bärɔw, ni̱n da̱ŋ bärɔw ti wen. Kä mi ti dee tëë thi̱n ɛnɛ. Thil ni̱n da̱ŋ bärɔw ti ca ŋun. But dee cik ŋuaŋ ni jɛn kɛn itin kɔn in cual kɛ tɔ̱ i̱ Bär. Kɛ ta̱a̱ dan la kä na näk kɛ jɛn i̱ ciaŋ commissioner wä na kä record ba ji̱ kɛ no̱o̱. Ni ti tuɔɔk kɛ riɛk ɛmɔ kɛ ni tin kɔn la ŋuni, ni ti kɔn la Bär. Ɛ jɛn ta̱a̱ dan tëë thi̱n. 7 day ti ni 1 day, dee yɛn a complete. Kɛ jɛn ko̱r in go̱o̱r mi kɔk kɛ yɛ la ya jiɔ kɛ cua nyieny na. Both kun yɛn Nuɛri mani yɛn Bär kɛ ɣöö ŋa. Nɛnɛ jɛ. Jiök na i̱ Bär, jiök ɛ Bär cua nyieny kɛ na kä Nuɛr cua nyieny kɛ na. Thilɛ Nuɛr mi ci ko̱r mɔn tuɔk kä Gambɛlɛ. Nɛ la tuɔk ɛ ko̱r ɛ kɛn Bär. Thilɛ Nuɛr mi ci mɔn tuɔk. So to make thing clear, kä jɛn wut ɛmɛ ci jɛn ŋäc kɛn, jɛn ta̱a̱ dan la ruac kɛ ruac kɛn kɛ social media, ruac kɛn ruac ni kɔ̱kiɛn. Nɛ ti kɛn iti kɔn lat kɛ ti ciöt yɛn lot. Kɛn iti kɔn lat kɛ jiäk. Cikɛ nɛ diaal, you know. Kɛn Bär la ja tuɔk kä bi Nuɛr ba rin kulɛ gaŋ ala kɛn. Gambɛlɛ dämɛ ca kɔn lar jɛ kɛ kɔr nini tëë ci wä Gambɛlɛ puɔ̱nydɛ bi a ruac buny. Yɛn diaal ba yɛ palac. Mɛk yɛn ɛ lɛ jiök dämɛ kä bɛ resolve jɛ kä yɛ. In the future bi yɛn ɛ slavery ni kä nɛy tin jɔɔdiɛn ku kɛ liaadun däŋ. Jɛn kualɛ lɛ thiec in kɔn kä kɛn bɛ opposition ni ti kɔn. Ci buɔ̱ny mi a canɛ dämɛ cɛ riaŋ dämɛ kɛ ciötdun yɛn Bär kɛ yɛn Nuɛri. But mi latdɛ yɛ cua to̱o̱ŋ mi di̱i̱t dɔl ɛlɔ̱ŋ. Ŋa̱thɛ jɛ ɛn dämɛ te yɛn, yɛn diaal te yɛn kä kam Evans kɛnɛ ɛth. Kɛ ɣöö lia̱a̱ mi di̱i̱t bɛ te thi̱n, bɛ te thi̱n ni muɔ̱ny muɔ̱ny. Ni ɛn jiɛ rɛ̈ɛ̈k kärɔ̱ bɛ te thi̱n duɔ̱pni, bɛ te thi̱n bä kä front line. Ciɛ mi ci nyieenyä gua̱a̱th in ci nyieny thi̱n. Cɛ te Nuɛri ti ŋuan ti ci li̱w bä. Cɛ te Nuɛri ti ŋuan ti ci li̱w. Ram ruac jɛ ɣöö jɛn wut Bär, cäŋ mɛ tëëkɛ ga̱r Nuɛri mɔ. Kɛ wut Bär, ti latdɛ kɛn diaal or a Bär all the time, mi cia information ni kɛ cia ŋa̱c. Ti la latdɛ kɛn diaal kɛ nyiŋ däkä kɛ ɣöö dee Nuɛr dee kɛ däk. Cɔl kɛ Nuɛri ni ɣöö yɛn cia mun ɛ cia jɛ mac ma kɛn, kɛ latdɛ jɔɔc ni ɣöö cieŋ ca jɛ kanɛ kɛ wee kä kumɛ, bikɛ ɣöö ruac kɛ kumɛ, then bi nɛy diaal bi kulɛ ben ba ku ŋa̱c ɛn ɣöö nɛmɛ, mɛn tuɔɔk, ɛ ɣöö ci Nuɛri, ci kɛn ko̱r, ci kɛn a tuɔɔk, kä ci kɛn dhɔra, ci kɛn a mac kiɛ ca mac kɛ buɔ̱m, but thilɛ Nuɛr mi ci dhɔran ciɛ kan, ɛnɔnɔ ci mi lat kɛn mɛn, ko jɛn lat kɛn kä social media, kä lat kɛn guäth diaal kɔ̱kiɛn. Kɛ ka̱a̱cni kɛn diaal thilɛ tuɔɔk gɛ̈thin, okay? Thilɛ tuɔɔk mɛthin. So, nɛmɛ just jɛn an go̱r ɛn ɣöö dee nyuak yɛ kɛɛl, ɛn ɣöö nɛ kɔn diaal guäth kɛn diaal tin tekɛ thi̱n, okay? Dhɔran kɛɛliw, kä Jɛwɛ, ni ri kɔn ti kä refugee camp, ni ri kɔn ti kä Tharpam, ni ri kɔn ti kä Pinyudu, special ji̱ Pinyudu. Raan ci rɔɔdɛ töl raar, ɛn wä bɛ jiɛɛn gua̱a̱rdan tëë thi̱n, ɛn a bɛ wee kä Gambɛlɛ. Raan kɔn rɔɔdɛ rialikä kia kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ni tin kɔn naŋ ni dhɔr cɔal kɛ Gambɛlɛ, ɛn ɣöö ti ni kɛ security mi bum. Ba yɛ dhil no̱o̱ŋ ɛ dee ni ɛ federal ɛ ci ma police ni ko right now, kɛn police ni bɛrɛ kɛn ŋäc yɛn mɔn te mɔ nak na kä Gambɛlɛ town, ɛnɔnɔ. So mi jiɛn yɛn, bia ŋa̱c ɛn ɣöö bia jiɛn kɛ kumɛ kɛɛl. Kɛ kumɛ, cɛ bi ja̱ŋ ɣöö cia bi jiɛn. Kumɛ ku benefit kä tax, kä yio̱w ti kɔn ŋuɔ̱n kɛ. So ci kɛn ŋɛ bi gɛk kɛn gua̱th diaal a tɔ̱, kɛ go̱r kɛn yio̱w, by any mean, ɛ math ɛn ɣöö bi kɛn security bi kɛn provide. Ɛ kɛn. So nɔmɔ mi lat thi̱n all the time. A lat ni ɣöö nɛnɛ, Bär ɛ kɛ ci Nuɛri ɛ kɛ ci kɛ nyɔk ma̱k kɛ jɛn ta̱a̱ dan thi̱n. Ko nɔnɔ ko ca ŋa̱c tɛ tuɔk kɛn rɛɛ kä ci kɛ ko̱r cɛ lɛ tuɔk jɛn ta̱a̱ cɛ tuɔk jɛ mɛni. Ca plan ɣöö run ni ba Nuɛri ba kɛ nyɔk mi, ba kɛ näk dee duɔmni ŋa̱c kɔn mɔ mi di thi̱n. Okay. So nɛ mɔ mi tuɔk. So nɛ mɛ go̱r jɛn ɣöö dee kɔn diaal, dee kɔn ti kɛ ŋi̱i̱c thi̱n, jɛn daanɛ go̱r ni ɣöö dee nyuak kɛ kɔn kɛɛl. Kä tin diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. Ɛn banɛ nyɔk jek kä lɛ rɔ̱diɛn, ci wee pär wee jɛn ɣöö bi nyuani di kɔ̱kiɛn kiɛ bi go̱r ni ɣöö bi subscribe kä Nuer Online TV channel mi kɛn subscribe. And thank you, banɛ jek yɔk kɛ lɛr kɔ̱kiɛn tin bee.